Manila Trends, mabantayan apo iti Feebox apo. Sabihan natin iti report na manipo pa lang apo iti Feebox iti earthquake alert. IFM News. IFM News. IFM News. Earthquake alert. Kalpasan ti panakadayeg ti Cebu Province iti magnitude 6.9 agin gined ken ti panakadayeg ti Ilocos Norte kag runana iti ili ti Corimao ti magnitude 5.0 agin gined iti Calabes ket nakalerto ti Philippine Volcanology and Seismology. Kuna ni Mr. Jefferson Robles, Science Research Assistant ti FIVOX, ang nakabase iti ili ti Pasukin ket naiget da agbanbantayan ti Manila Trench ang masarakan iti makidlaw da paset ti Pilipinas ket iti fault lines iti Pagilian. Kuna na abasar iti simulation da ket maminsan nga agaraw ti Manila Trench ket posible ang makapasar tayo ti magnitude 8.2 agin gined ken saan tayo ang may baga no kaanong umay daytoy nga madati generators da amang ibaga ti tamaan na. Anti maibaga no kaano di pinagginggidad na ada digiti generators ti nga makapagapuan iti like iti active fault tayo iti Ilocos Norte digiti West Ilocos Fault and Bangi Fault. Kan mesa diti Manila Trench tayo. Pagkagapuan na pa iti coast ti tsunami no ito yung ti baybay ti pagka-representeran. Yes, sir. So, keti ka di Manila Trench, iti kang runaan na bantayan tayo, sir. Kaya mesa. Mesa pa yung triggeran na. Adami ti simulation yung ibagbagala, sir. Maminsan nagkaraw dito, sir. Possible na magkaroon ti magnitude 8.2. Kuna ni Mr. Robles agabo iti mapaspasamak itan ken kasapulan ang makisalip dagiti tattao kadag iti earthquake drill tapno amuda ti ubraenda. Makipag-participate po tayo ng quarterly, every quarterly na earthquake drill, and importantly din po yan. At patibayin po natin yung mga ating structural building, saka do the protocols of drop, cover, and hold. Gapo iti daytoy ket kidaw ti ahensya kadagiti amin nga umili nga agbalin ana ridam ken kastapayan nga agbalin ana alerto. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.